Харагшадаар дүүрэн танхим, абяагүй, шэмээгүй оршон байдал, удаань үнэн зүрхэнһөө альга ташалган. Улаан-Үдэдэ «Азарт» гэһэн богони хэмжээнэй фильмын түрүүшын харалган үнгэржэ, нааданай мэдэлдэ ороһон хүн тухай түүхэ дурадхагдаба. Мүнгэн хэрэгтэй. Би шамда карта үгөө һэм даа. Сүлдэ пенси мара. Тэр копейкатнай. Тиимэ ушар тухай һүүлдэ би олон зонуудһаа дуулааб. Тиигээд энээниие хүн зондо иигэжэ мэдүүлхын түлөө иимэ нүгөө хүн хүндэ хөөрэхэшни нэгэ. Тэрэниие абаашаад нэгэ соёл бүтээлтэй болгоод хөөрөө ондоо гээшэ даа. Тиимэһээ иимэ бодолтой болоод ябаа һэм би. Тиигээд хэзээб даа нэгэ бүтэхэ юм ааб даа гээд. Тиигээд хэзээб даа мүнөө нэгэ яараханаар бүтээ. Фильмдэ Ласалма Протасовагай нүхэд, түрэлхид хабаадажа, булта мүнөөдэрэй ехэ шухала сэдэб бодхоожо шадаа. Мүн лэ энэ үдэшэ Үбэр Байгалай хизаарай түлөөлэгшэд, «Алтаргана 2026» ехэ нааданай илагшад «Талада үлэһэн сэдьхэл» гэжэ киногоо харагшадтай танилсуулаа. Шуһан соомнай малаа адуулха гэжэ тиимэ, тэрээнил шадахабди даа. Мүнөө хүндэ саг боложо байна, тиихэдээл гэртээ нютагаа бусажа, хонидоо адуулжа, малаа тэжээжэ, үдхэжэ байхадамнай һайн лэ байха гэжэ һананабди даа. Тиихэдээ тэрээн лэ тухай гэртээ, тоонто нютагтаа бусаха гэжэ тэрээн тухай кинол даа. Ехэ гоё кино бүтээһэн байна. Хоёр залуу режиссёрнууд, Агын нютагһаа ерэһэн режиссёруудые хараад, ехэ гоё гэжэ һананаб. Ехэ нээрээ сэдьхэл дайрадаг кино хоёр харабабди. Буряадай кино өөр тухайгаа мэдүүлхэ, хүгжэхэ, амжалта туйлаха аргатай гэжэ энэ үдэшэ гэршэлбэ. Фильмнүүдые һайын сагта авторнуудай ниигэмэй сүлжээнүүдтэ хаража болохо. Намсалма Борбонова, Нима Раднаев, Буряад ТВ.